Mardi laupäeva ilmanumbrid kõik kokku vaadatud ja ega see Jaani laupäevast väga palju erinevad ka 9 kraadi sooja, see on ikkagi ju kõva sõna, aga me Mardi laupäeval võib väikse lõkke ka teha. Võib teha, muidugi. Me ei jookse Marti, me jookseme läbi tänased ajalehed ja kaks külalist, nii nagu ikka. Täna hommikul hea meel tere hommikust öelda Evelin Seppale ja Arko Oleskile, tervist. Tere hommikust. Hakkame pihta kohe hoogselt. Mis silma jäi? Ma arvan, meil mõlemale jäi silma see kõige kuumem teema, mis praegu on. Siin Postimehe 11. küljel räägitakse Tallinna plaanitavast alkoholipiirangust. Ma ei tea, kas ta on plaanitav või ongi juba praktiliselt allakirjutatud? Ikka plaanitav. Ehk siis ma arvan, et see tegelikult on sisemiselt kogu lepitud juba äkki. Ei, no selles mõttes küllab ta juba on programmidesse sisse kirjutatud, pidades märtsi silmas, aga et siin vist enam tagasipöördumist ei ole, aga et siis plaan selles, et pühapäeviti enam Tallinnast lähiajal alkoholi osta ei saa. Ja siin abilinnapea Merike Martinson põhjendab seda. Ja oponentidel on ka sõna antud, kes ütlevad, et see on üsna emotsionaalne otsus, mitte eriti ratsionaalsete põhjendustega. Et uuringuid ju ei ole põhjenduseks tuua, et võt selline asi kuskil oleks toiminud, ma sõna arvan. Ma ei teagi, kas kusagil on selliseid ühe päeva piiranguid. Jah, uuringud oleksid nagu head. Iseenesest me teame ju, et juuakse Eestis palju, müüakse Eestis palju alkoholi. Kuidas seda piirata? Seda me täpselt ju ei tea. Siis tulebki katseeksituse meetodil kogu aeg seda asja proovida. Jah, et ajalised piirangud meil juba on õhtuti. Nüüd pooltakse ka veel niimoodi laiendada ajalisi piiranguid. Minule pigem tundub, et kohalised piirangud oleksid tõhusamad. Sellepärast, et inimene oma kodupoest ta plaanida ikka oskab, et kui ta lõhtu läheb, et tuleb meelde, et ahaa, pühapäeval tulevad külalised, ostaks siis nagu paar pudelit valmis. Aga kui ta peab selleks kusagile kaugemale sõitma, eraldi minema, siis ta teeks seda ilmselt vähem. See on juba selline ettevõtlikuse küsimus, et ma ei hakka siis minema, parem loobun sellest. Jah, inimesed on mugavad. Mulle võidugi meeldib, see on tore alati, kuidas inimesed jõuavad oma kogemuse tasandile ja hakkavad arutama seda, et ei, kui vaja on, saab ikka kätte ja nii edasi. Selline alkoholi ostmise kogemus on ju kõigil nii suur olemas, et selle pinnalt annab mingit tahaks teha jõudsalt üldistusi. Mina pean üldistama ja ma saan aru, et see võib paljudele tunduda kuidagi, et see arvamus ei meeldi, aga minu arust on see tore plaan. Kuskil tuleks ju arutada? Esiteks, kuskil tuleb alustada. Keskerakond on teinud selles mõttes väga õige liigutus. See on teema, mis tegelikult on püsti, see on üleval, see on terav. Ja siia maani valitsenud parteilised ühendused, koalitsioonid lihtsalt ei ole tahtnud tegeleda sellega. Ja spetsialistid on ju pannud kokku vist roheline raamat äkki, käsitleks ju alkoholipoliitikat. Seal on öeldud ajalised piirangud, ehk ärme pühapäeval müü põhimõtteliselt on seal vist öeldud, ja ka kohalised piirangud. Neid kõike tehakse. Ja muidugi vist ei ole uuringuid taga, sest kui sa Merike Martinsoni rääkimas kuulates, ei tule numbrilisi näiteid väga palju. Aga emotsioonid on nagu paigas ja selles mõttes mulle tundub, et kasutatakse ära see aken, mis on jäänud avamata või mida riiklikul tasandil ei ole tehtud, Evelin, kuidas tundub? Ei, no mina selles mõttes, ärge saaga minust valesti aru, et ei seisa ma kuidagi ei alkotootjate, müüjate ega alkohoolikute eest. Aga selliste piirangutega sellisel viisil rakendades on see kogu probleemi tõsiduse tõsine naeruvääristamine või alavääristamine. Ükskõik, kui avalik või mingisugust piirangut või regulatsiooni kehtestab, siis see ei saa olla ja tulla emotsiooni pealt, ehk nii-öelda selle kõige madal keskmisema emotsiooni järgi seatuna. Loomulikult ei ole selles mõttes Eestis uuringuid, et mis tähendab pühapäev? Kas pühapäeval on kuidagi eriline tarbimine? Kas me piirame müüki, mitte tarbimist. Me ei piira reklaami, me piirame ostmist. See tähendab seda, et sellega tuleb suur muude nii-öelda ärimõjudega hoopis teine ring probleeme tekib juurde tegelikult. Tallinna linn vist ei saa reklaami piirata, kõik piirakse tagamagada. Asi pole selles, mida Tallinna linn saab või ei saa, vaid milliste argumentidega seda tehakse. Meil on kesklinnast 7 minutit aega, 7 minutit, et sõita Viimsisse, eks ju, poodi või sõita laagrisse poodi. Ja teine asja on see, et kes tarbib pühapäeval?
Või mis päev see pühapäev selline on, et see kuidagi eriliselt peaks olema, eks ju, ära märkimis, et siis kui tõesti soov on siiras, paneme reede laupäeval poed kinni, aga äkki paneme kõrtsid kinni. Mis tähendab, et inimesed ei istu ju või lapsed nii öelda, kelle kaitseks seda justku tehakse, ei istu ju mingisuguses, ma ei tea, infovaakumis, et see peab olema x meetrit kooli uksest või lasteaja uksest. Eks ju. Samas kui lõbustusasutus näiteks tripiklubi võib olla lähemal. Jah, eks ju, ja korteri portelle võib olla ka, eks ju, koolimajaga ühes majas. Seda ma ei tea, seda nii detailselt seadus on et no see lihtsalt on niivõrd naaruväärne ja niivõrd nagu alaväärist. Evelin, aga seda, mis teha, et kui Arpo ütleb, et tema meeles see ajapõhine ei ole õigustatud, pigem ikkagi kohapõhine hakkaks toimima puht inimese mugavusele toetudes. Seal on nii palju detaile. Esiteks, millest see hakkab? See hakkab ju sellest, et sa peaksid muutma inimese nii öelda, no ühelt poolt teadlikust, eks ju, ja teiselt poolt tarbimisharjumusi. Mida on tehtud erinevates riikides? Esiteks, loomulikult hinnad, teiselt kogused, kolmandas kvaliteet, neljandaks see, et kuidas neid, kus neid müüakse, no mis laadi poodides, eks ju. Et kas sa ostad, ma ei tea, nätsu ja laste mähkmetega koos, eks ju, ka viina on ju. Seal on nii palju sellised detaile. Ja loomulikult on lõpuks ka, et eks ju, kas sul on riigi monopol, kas sul on mis kellast, mis kellani sa saad osta. Aga mitte see, et sa lihtsalt võtad lambist ja ütled, et ei, pühapäeval paneme poed. Need on need vahendid, millega saab seda asja käima tõmmata lõpuks. Sest kui ei oleks Keskerakond seda Tallinnas teinud, see asi seisaks endiselt selles rohelises raamatus prouade või härrade lauasahtlis sotsiaalministeriumis. Midagi ei ole tehtud peale selle ajalise piirangu, kus kohas see ajaline piirang tuli. Tuli Tallinnast. Et siin tuleb mõõndada ikka, noh. Selles ongi kogu selle probleemi paradoks, et ei ole nii, et sa tõmbad ühe kaarti välja ja ütled, et nüüd on tohutu mõju ja näitad oma head tahet sellega. See lihtsalt ei mõju. Need vead on kõik ära tehtud kogu maailmas, ütleme siis niimoodi üldistades. No see on üks kui selle teha, siis tuleb teha korralikult ja teha kõik asju. Ma arvan, et mida me tahamegi ongi see, et need meetmed oleksid tegelikult üldiselt kooskõlastatud. Et ei ole niimoodi, et üks institutsioon avastab, et meie peame nüüd midagi tegema, teeme seda samal, kui kõik teised vaatavad kõrvalt, saavad täiesti üllatusena, et oho. Et see võiks olla nagu üldine kokkulepe, et kõik on selle heaks kiitnud, et nii on õige viis läheneda. Muidugi jah, probleem on selles, et nii me võime jääda ootama. Jääda võime ootama, ei ole vahedatud, raamatud on vanad, need on kehtinud juba tükk aega. Aga ma väidan seda, et sellisel kujul selle ühe-kahe piiranguga ei vähendata alkoholitarbimist, sellega halvemal juhul vähendatakse turistide voogu ja nii-öelda jagatakse ümber lihtsalt äri Tallinna haldusterritooriumil ja tegelikult ei saavutata mitte midagi peale selle, et on päris paljudele ettevõtetele, kes ka müüvad alkoholi, mitte ei ole alkoholi müügile keskendunud, lihtsalt käru keeratud. No see on see õel probleem. Oli tore lugu Sirbis, kus olid tavalised ja õelad probleemid täna, eks see nüüd kuulub Arko nende õelate probleemid. Ja see ei ole see, et see emotsioon on üleval, et nüüd me teeme ja nüüd on mõju ja kõik usuvad meid ja see ei ole selles ongi probleem. Väga tore. Väga hea. See ei veenud mind ümber. Mina siiski naudin, vaatan, ootan põnevusega, mis moodi see asi edasi läheb, sest kusagilt tuli selle asjaga kõige alustada. See on päev selge. Ja ma selles mõttes küll ütlen, et kindlasti tasub kaupmeestel võtta enda peale see ebameeldib kohustus ja kui volikogu nüüd selle heaks kiidab, siis minna ja käia kohtus läbi. See protsess ja ma ennustan neile suure tõenäosusega ka võitukohtus ja see ei ole selles mõttes võitetud alkoholi müüjad ja joodikud võidaksid kainete ja südametunnistustega inimeste üle, vaid lihtsalt see on poliitilise kultuuri küsimus. Kui midagi teha, siis korralikud mõjudega ausalt läbipaistvalt, mitte lihtsalt, et paneme lippu püsti. Arko, järgmine teema. Midagi rahulikumat. Liigub. Kultuuri küljed tundusid tänastes lehtedes olevat väga huvitavad. Ka siin Postimehes räägitakse ühest filmimehest, kes on sündinud meil Eestis, aga kellest me siin väga palju ei teadnudki. Nii et oli väga huvitav lugeda ja teada saada. No, eestlased on ikka uhked inimeste üle, kes on sündinud meil siin ja teinud suuri tegusid siis meil või kusagil mujal maailmas. Nii et Dmitri Kirsanov on selline prantsuse filmimees 20. aastatest, kes on olnud omal ajal mõjukas ja tuntud ja kellest meie siin teadsime senimaani üsna vähe. Nii et tema koht oli väga huvitav lugeda. Kindlasti ka mälumängus varem või hiljem küsitakse. Jõuab sinna sisse kindlasti, tunned ära juba.
ja Evelin , ma vaatan , sul on ka üks kultuurilehekülg lõik ees . et minu tähelepanu pälvis veel üks Päevalehe lugu või kaks külge õigupoolest , mitu lugu Eesti Kunstiakadeemia juubelist , mille puhul ka kõigile Kunstiakadeemia vilistlastele , üliõpilastele , õppuritele ja nende nii-öelda loomingu austajatele kindlasti suured õnnesoovid . aga üks teema , mis on tõesti ka mõnes mõttes eestilaste sümptomaatiline . Ühelt poolt kogu see maja saaga ja teiselt poolt , kuidas selle maja saagaga , uue maja saagaga on välja lastud noh , niisugune akadeemiline toss sellest suurest kehast . Ja kahju on , et üks ülioluline haridusinstitutsioon ei ole ennast noh , tõesti viimase varsti juba kümnendi jooksul kehtestanud nagu akadeemilistes aruteludes , sest kunstiharidus , disainiharidus noh , tänapäevases maailmas on tohutult interdistsiplinaarne , see on tegelikult see , kust tuleb ju innovatsiooni pool väga paljudesse sektoritesse . ja nad ei ole täna üldse nagu kahjuks nende teemadega esiplaanil . äkki meid ei huvita need asjad liiga piisavalt ? Maja on ju palju lihtsam nagu öelda , on maja , pole maja , keegi vaidleb vastu , keegi on poolt , et nagu selles mõttes hea lihtne käsitleda . No seda küll , aga see on mõnes mõttes noh , Eesti vaimse eliidi kohustus seista niisuguste oluliste asjade eest , mis võib-olla noh , tavatarbijat või inimest , kes maailma parandab ainult kohvikus , tema tähelepanu ei pälvi , et see on oluline haridusinstitutsioon ja see peaks särama nii-öelda oma akadeemiliste mitmekesisuse koostöö ja nende küsimustega . ja tõesti kahju on , et see kuidagi on nagu ka vaimselt betooni kuidagi kivistunud . Alko , pane punkt . Sirbis on paar huvitavat lugu , needsamad õelad probleemid , millest siin juttu oli ja lehekülg varem veel Marju Kõivupuu lugu surmakultuurist . aga noh , Sirp on selline , mida siin hommikul ei jõua kunagi väga süveneda , nii et neid lugusid ma ootan kojumineku ajaks magustoiduks . ja kohvi või tee kõrvale siis õhtul vastavalt , kuidas nagu paremini istub , eks ju . absoluutselt . aitäh teile tulemast , selline põnev alkoholiga immutatud debatt täna hommikul leheteemadel , mis siis silma jäi ja kuidas need asjad tunduvad . Evelin Sepp , Arko Oles , ilusat päeva teile .